tingchang i lei, at Akashvani Kohima. Chu peting kedin zua Zeliang program bam di ze, henai hachi dilungbe lungkalang nai pei gai lei bam. Kenlangbe dung. Governor La Ganesan rangkechu, Viksit Bharat 2047 de India tei hemi kera, hangleime lungchat ga pak kera kakebam rang gai. Tapi Assembly Constituency ga de, kehechi kedet kelu, Wangpang Konyak de, Nagaland Legislative Assembly members ga ngua kelu tei lu. Na, Chief Minister Neiphiu Rio ne, chu ndu kebam zai meritocracy de rang hechang gai na, hangleime de renia chi mai kesia rang gai. Hachi pelane, nzene video conference ga de Prime Minister Narendra Modi ne Viksit Bharat 2047, Voice of Youth de let kechu tei lu. Na chairman de Raj Bhavan Kohima ga de keulia na Vice Chancellor, Deans, Directors, na universities, na Central Institutions Nagaland gu keledeume bam kelu tei lu. Chairman de ga Governor be rangkechu Viksit Bharat 2047 ga US dollar 30 trillion economy hangdi kera rang gai. Deidibe aipau sap ga sap kebam de nzua hangleime ta kenlang kebam rang gai. Governor La Ganesan rangkechu Viksit Bharat 2047 de India tei hemi si kera hangleime lungchat ga pak kera kakebam rang gai. Parangsi e Viksit Bharat 2047 aide hangleime kua tei ngking na penui de peu hechim kecham cham ga de deidibe tei hemi si kera pebam ha kera rang gai. Governor be University gu Vice Chancellor na kepeiki gu muitewme de pebam riap ga hangleime de tei nrak bam kera ku gai. Nzene Nagaland Legislative Assembly gu Speaker Sharingain Longkumer ne Tapi ST Assembly Constituency gu kehechi kedet kelu Wangpang Konyak de oath of office de ketei ga pie kelu tei lu. Wangpang Konyak pa Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ga de na pa C L John, Minister for Forest, Environment and Climate Change and Village Guard, MLA, na Advisor for Prisons and Stationery, Kropol Vitsu, na party muitew na pechai sapme dua ga de sampat kelu tei lu. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne chu ndu kebam zai meritocracy de rang hechang gai na pa hangleime de renia chi mai kesia rang gai. Rio rangsi kechu democratic zaidung nzui bam kechu heleube ziwi kebam rang gai na aide gi ka di chai mâ teisia di kera rang gai. Sam aide nzene Chechama ga, Chechama Village Youth Organization, CVYO gu Golden Jubilee ngi ga rang kegai tei. Chief Minister be Chechama nam de nda pepau pepai ram kechu nzua rang ndu kegai tei na renamme de penui ram zi nsam ga lungge Angamime zi tei lamui kera rang gai. Guang kela tingga chu hangleime ne muitew teiguang zie kechu nzua hangleime de samlam na puisau de kie lu kera na chu cheheu renia sut kebam nzua renia hemi mai kesia rang gai. Rio ne penui de renam kelak na kilung ga de renia ndewe hang kera ku gai na heleube kat tei e tatpat si mai kesia rang gai. Chai mai dega Rio ne CVYO Golden Jubilee gu chusum de let kelu tei lu. Aide Akashvani Kohima ga de chu Zeliang program king lei lu bam. Hachi aide News on Air mobile app na YouTube channel AIR News Kohima na Akashvani Kohima program ga de de king lei lu bam. Constitutions of India gu Article 370 de Jammu and Kashmir ga de special status paupeu kebam de centre be ne keugi di kechu de petau dele Supreme Court rang gai. Centre be mi changna kere kui dau Article 370 aide keugi di na deucheu aide Union Territory kena Jammu and Kashmir na Ladakh ga ge teipang kedi tei di. Guang kedi mi ndai dau pehi, peha aide five judge constitutions bench me na Chief Justice D Y Chandrachud de si de le centre be Article 370 keugi kechu nlai ga challenge tei kegai tei gai. Apex Court be rang kechu Article 370 aide au mai kesia na ziemne kakting ge ziemne le gai na aide au President be keugi kera order kai kegai de au pe kechat kesia bam kemak rang gai. Supreme Court rang kechu Jammu and Kashmir India deudibe gu Union le nchut kelu gade chu kechang sovereignty ngau kemak rang gai. Apex Court rang kechu Jammu and Kashmir au kedabe deicheudung nzua internal sovereignty bam kemak rang gai. Urban Development and Municipal Affairs gu advisor Zhalei Rio nzene Kohima gade Clean Toilet Campaign Information, Education and Communication, IEC, video let kelu tei lu hetei hezung ki nchi bam kera teiguang kebam Clean Toilet Campaign ga sambe pau chang gai lu kera ne State Mission Director SBMU 2.0 me Dreams Unlimited me de nha keu de le ngua video tei kegai tei gai. Campaign ai de nupia kei ziangre kui gade aipau kei zie 25 kechang hemabe gu heteu hezung ki kerai de town dung ga ntakak mengei hemabe ngua mâ tei kemchi na heteu hezung ki ketei tei hemi kera rang gai. State Mission Director SBMU gu Elizabeth Nguli rang kechu septic tank teiteune kemak na ke hera leune peu nala ga pak kebam de petau kemak rang gai. Parangsi kechu chu kechang mina 3.5 billion ge heteuki teiteune mene kebam rang gai na mina 419 million ge chu de heguale gage tei nzung kebam rangsi gai. Mission Director rangsi e mi mengei kaka hename changge heteu hezungki teiteune lu kemak ne mâ tei lie chai kebam rang gai. The Liquor and Drugs Destruction Board, Department of Excise nzene Excise Department Complex gade tui kelu daru na hezau rangkâng lak chamre herok gu tei nsia kedi tei. Tui kelu niadung chai Indian made foreign liquor, codeine syrup, heroin na ganja dung na aide keinabe kei gade kei kere ke kat kaka tui kelu tei lu. Tui kelume dade rangkâng lak hena nzua kelu gade revenue rihi gage deposit tei kelu tei lu. Mâ aide tui kechu ta District Excise, Mobile Squad na Narcotic Cell mene tui kelu tei lu. Kinambe dung pei gai dai kechu tei ze, Governor La Ganesan rang kechu Viksit Bharat 2047 de India tei hemi kera hangleime de lungchat ga pak kebam rang gai. Chapi Assembly Constituency ga kehechi kedet kelu Wapang Konyak de Nagaland Legislative Assembly members ga ngua kelu tei lu na Chief Minister Neiphiu Rio ne chu ndu kebam zai meritocracy de rang hechang gai na hangleime de renia chî mai kesia rang gai. Anui chu Kenjaiwei na Haideteng na pe mame ne tei kegai lei ngking kelu tei lu ze.